Ɣriɣ. Ur tettafeḍ ara dagi, ilaq di Marikan. Iwi, ma ɣriɣ. Aya ad awḍeɣ ɣer Marikan, ad ruḥeɣ ɣer Ccinwa, ad ruḥeɣ ɣer Rrus. Voilà, tura aql-i bientôt ad kecmeɣ 94. Di septembre ad kecmeɣ 94 n ssna. Ha-t-aya. Tamurt-iw d tagi. Abila Ǧawri d tagi. Zewǧeɣ-d da, qqimeɣ da. Zik cebḥeɣ, meɛna tura d tamɣart. Asmi d lliɣ 14 ans, 15 ans, armi d 20 ans, quand même armi d 40 ans, quand même il est bien. Ticraḍ-agi-inem, acimi? Ccbaḥa. N ccbaḥa, neddu d tisdatin, nxeddem-itent. L'âge n 14 ans, 15 ans ay ddiɣ d tisdit. Nxeddem-itent imir akk tigi. Tameṭṭut yesɛan tigi tesɛa ad tqedder. Ur tt-id-yettaweḍ ḥedd. Anda s-yehwa truḥ zeddigit. Tameṭṭut yesɛan tesɛa nnif.